Seachad sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar thug an Tuairisc scéalta den nua cuairt áiríonn in oifig Tuairisc. Ina agalúlinn dúirt Thomas Byrne gur leor na polísaithe tá hana le go an leiclis an chéarchéim teanga sa gcéaltaid. Dúirt sé go sé níos fosa an ghéala úsáid sa bhroiséil na mar tá sé sa tír seo, agus dúirt sé fásta gur ol dúchlan a bheits an don réaltas príú spric an dlí teanga bhaint amach. Sé sin gur cainteoirí géalaige bheits an fiche fan chéad de na daoine a arcathair hiag an teirbhis fa bli faoi dhearú na bliana fiche trotha. Tá neart scéalta agus analíse eile an saoil faoin chéad seachtain na bhíomh Thomas Byrne mar Irish Stat na Gaeltaide. Agus ní héad gach duine bhí sásta gur ceapú teachtadála de chuid ina fáil sa fást. Dúirt Denny McGinley, ar Irish Stat Gaeltaide de chuid ina géal, go ródíama ar faoin scéal agus gur léirí sé gur asmuoinú a bhíonn sa Gaeilge a gcónaí. Ó gáidhe cé ghlachas an Gaeltaid an dearcú a bhíonn an dar leis. Sa bhain orthair tá imní an a gcónaí faoin ragra bheits ag Israel ar ionsaí na Hráine. Dúirt ceannasaí graithí achtracha an Aontais Orpaí go bhfuil muid ar bhrúach na háile agus go gaiimiid teanú siar mhaí. Tá agalú bra ag Bridget Brannach leis an scríbhneoir Anya ní Glynn, ó bhfuil a trochadú leor Gaeilge do bháistí chutha maithigí. Luair sí le Bridget faoin na saoil ag fása níos i dibredaran, faoin na céad leor a scríobh sí agus faoin chomhairle a chur amach feadh siars orthaí. Agus ar deireadh, woof woof, tá páistí i leo lena madú de chumartas dogman na Gaeilge. Tá chumartas sprío de léirí óga na Gaeilge fógarthe ag na fáistíthirí futa fata, agus deis ag páistí itíana eiceil lena madaí i leor ón tráith rathó dogman, agus tá chaill ar Tuairisc.